łamie własne zasady. Jestem niekonsekwentny, cyniczny i zazdrosny. Nie potrafię słuchać, a sam bez przerwy gada. Jakby istniał tylko ja, a świat wciąż wysada. Chciałbym być zawsze wyżej, chciałbym być zawsze tak jak Olek i Olek, tylko Sromek i Atomek, dzieci z kuletem, Tomek z Wilki, tak jak król Maciej pierwszy, Asterix i Obelix, jak załoga drzwi, MacGyver i Link, tak jak Olek i Olek, tylko Sromek i Atomek, dzieci z kuletem, Tomek z Wilki, tak jak król Maciej pierwszy, Asterix i Obelix, jak załoga drzwi, MacGyver i Link. To wszystko. To dla nas bardzo ważny koncert, tak jak to dla was, to spotkanie w tym miejscu. Bardzo dziękujemy. Życzę wszystkich super spotkań, miłości, dobrej energii, fajnego przenikania się, wolności od własnego ego. Sam mam problem z własnym ego, ale to nas mam problem. Czasem mi odbija i pierdolę głupoty. Bardzo dziękujemy, naprawdę. Wszystkiego na.